ou change musical case piano. When playing the piano, and learning how to compose music, it is important to learn how to transpose any song from one musical key to the other. This is especially important when playing with a band, or accompanying a singer. It is also necessary in music theory exams, and when writing music for transposing instruments such so as a bb clarinet. Figurio ton Faria guing. For example, if your a guing from G, that's a perfect forte, or for notas up, conting counting T T G, and all T notas in between. If your don't know about harmonica intervals, count T semitones, e, a to B is on a semitone, a to B is to semitones, D to G is five semitones. Know what take a signature of a For example, the as if numero and c numero. Jajustaze F numero. Abas bebe, ab, ab, and db. Also, maxureok no o turit and wizard ter toad in t sharp and flat. Seu or cotwish. Play orin. Play zika shurita, except play veriting ten number of smitons eager or lwir. Continuing with the same example, in O C Play a G e play a and so on. Include ter sharps or flats in T key signature. For example, if you see a C the original music, with this atualia C número, but that importante important right now, you're going to play a F, because is a forty gertance a but your engine O, with a an F número in the key signature. So you play F número instead in tis example but the original not and o note ar but sharp tis will not always be case. a natural not may become sharp or flat or natural depending on the key. tis won't to mater if you have translatad very ting go un same number of semitones. Shows the t correspondin accidental for ten key. For example, if your original song, in the as a baby, that's a half-step down from its normal pitch, N to B igual a menos um. note be in T old K corresponde-se to tenote in T new K. In new K, G, is normal e natural, so you must drop it half-step, to E. Playing a song or a AB, with as a baby, AB, AB, and DB. Your transposing it to u, with as F-número, C-número, G-número, and D-número. Your C-d-número in teoricense core. Your site to yourself, the is normal if let in tis key, buter it's Tat it's been raised at the semitones, or on -tone. The in de to a in tenue a minor ex notaviani sharps or flats a do it, a suturais e al step up a natural, playax, o isis equivalent to be. Don't worry, it's not zoligwing so to betis is difficult in real life. if. If 3 a que in a song itself, you have to make sure to transpose t música fter te queixange correctly. For example, if the original music goes from c to D, a modulation of one tone, and your transposing sustat so starts in eb, the music of T can change must be in a key atonia we to is of course F.